Sabo Jati no Sabo Hamze Tongba Abai Jati got a rock tongue like many apples I don't say ya. Zamatia put the Burma pony Chicago like Pule has it on a Zagakari Python Hablis in Talaya Biang's Halaitongo. That time sang as a road the Motico of for what Kalay while I lay jolly late on us for my dear ma. In Cocto Tingotongo, Coca Hachido. O Birchandro ni bini kok thai hake bini kok lam bojaga thang Sagui abono kisa cherui bono kisa muthubi makhangke chao tagi nige bonadi nini jomutia ani deboroma tai khorojani rupini tai khorojani riang ama hake masibo divide khani bagi kok sachung ke bono kisa ama hairokta sadi ni ke basaimang lagda direct Blech anai ta ke sairi makhangke karan bo bong khabina kok rok ble rongo thangsogi bile Sini somaso bono ke bo damro nai bo kure borok hnai sini nai bo kure bo hai kok mangkha sai tongkha bo hai si bono sab important ri tongma burung borok se sai ble tai min kong important ri forward khaile tongma ro Bono bui borok hunchi one sugya. A borong kong lo tuisi news rogo salai tongka. News rogo rolai tongka. Sang nei ba. Bonus neta senam tongka ble. Bon kong lo important ri tongka. Bono neta senam tongka. Sim borok tam busi yang ba. Hai borok ungkolok sanai. Aba hai khainai kebong ma tongnai no. Hoje bin ungkolok gori bus kang bukre. Boku no loi bus gere. Bono tang logiri haing lai tong khaba bono raga sunam tong se kalai ble borok se khaya ku rogo se ang ba o kok no serious na nai rogo se wana ko ble ti prasar hagen musang sinai bono bo bulai tiran bo tpf khai honi bulai tiran IMPT pho tamo pho jamatia deborma kolo riang kaipeng honi bulai tiran usuk baralia ayang wan sarong no hangba khushi khlai ton lai khata tipra sara ay wan sara bole nasile pu ang ekdom nasik mali basa sita kata na tong shusi borong no sajama tai ko chukhanya kare hai ji eko ta bulai diu kha bodol thang lai ko ble sabo bujak sabo bunai ba sabo bujang nai ba sabo than jati pu than ja Hanjage nijin borong hamja ka tang bu babona sab bu batabo wansa to phaibu phayable ti prase alaka ke wansa phaibu phaye kre hamja lai bu than sa bu hai keng ya ko thuina ma hamja lai nai